Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Паян республикӑна Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова килсе ҫитрӗ. Вӑл педагогика университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ. Тӳлевлӗ вӗрентӳ тата общежитисенчи лару-тӑру пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Аслӑ шкулта пулнӑ май Алена Аршинова университетри лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Университет кунсерен аталанса пырать, ӗҫ рынокӗнче кирлӗ специалистсем кӑларма тӑрӑшать. Ҫавна май ҫулсерен ҫӗнӗ факультетсем уҫӑлаҫҫӗ. Анчах та ку специализацисем университет профилӗпе килӗшсе тӑманран бюджетран укҫа илеймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем тӳлевлӗ. Университет ректорӗ Борис Гурьев общежитисем кивелнине палӑртрӗ, вӗсене тӗпрен юсамалла. Унсӑр пуҫне ректора преподавательсен пурӑнмалли ҫукки пӑшӑрхантарать. Университет ӗҫченӗсем студентсен общежитинче пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи манӑҫса пыни те пӑшӑрхантарать ертӳҫе. Паян кунта ялта ӗҫлеме пултаракан воспитательсемпе пуҫламӑш классене вӗрентекенсене хатӗрлемеҫҫӗ, бюджетран чӑваш методикине вӗрентме укҫа уйӑрмаҫҫӗ. Алена Аршинова ыйтӑва федераци шайӗнче ҫӗклеме шантарчӗ. Сӑмах май, вӑл университетӑн попечительсен канашне кӗме килӗшрӗ. Студентсемпе тӗл пулнӑ май Патшалӑх Думин депутачӗ тӗрлӗ ыйту хускатрӗ. Калӑпӑр, вӗсем вӗрентӳ пирки калакан саккуна сӳтсе яврӗҫ. Алена Аршинова Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшать, анчах Мускавра чухне те чӑваш хӗрӗсемпе каччисен унпа ҫыхӑнма май пур. Чӑваш филологи уйрӑмӗнчи пиллӗкмӗш курсра вӗренекен Светлана Поликарпова ВКонтакте тытӑмра депутатпа туслашса хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерсе тӑрас шутлӑ. Чи малтанах мана ӑна курсассӑн питӗ ҫамрӑк, ӑслӑ, мал ӗмӗтлӗ ҫын пулни курӑнчӗ. Апла пулсассӑн ку студентсемпе тӗл пулни уйрӑмах ҫавӑн пек ҫамрӑк хушшинчи ҫыхӑну татах та вӑйлатмалла пек. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен вӑл та хӑй калашле анчах кӑна вӗренсе тухнӑ. Пӗчӗкшерӗн тӗрлӗ ӗҫсем тутанса пӑхса хӑйне валли опыт пухнӑ тетпӗр. Эпӗ ыйтӑвне каласа пӗтермесӗрех эп кунта ҫырӑнатпа хутшӑнатпа тесе шутларӑм. Вӑл мана питӗ кирлӗ. Хама малалла утма та, аталанма та, малашлӑх пирки шутлама та. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Халӗ республикӑра пурӑнакансем Тойота маркӑллӑ автомашинӑсене Шупашкартах туянма тата юсама пултараҫҫӗ. Кунта Тойота дилер центрӗ уҫӑлчӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑ республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пулӑшнине палӑртрӗ. Унтан ытла вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Халӗ кунта ҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Центр аталанса пынӑ май вӗсен йышӗ тата та ӳсӗ. Транстехсервис компани Тойота маркӑпа 2002 ҫултанпа ӗҫлет. Шупашкарти центр виҫҫӗмӗш. Иккӗшӗ Хусанта вырнаҫнӑ. Кӑҫалах кунта 700 автомобиль сутма палӑртаҫҫӗ. Ӗнер Мускавра туй вӑхӑтӗнче машинӑра пыракан ҫынсем сывлӑша пӑшалтан пеме пуҫланӑ. Патшалӑх Думин ЛДПР фракцин ертӳҫи Владимир Жириновский паян ҫакӑн пирки хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Вӑл тӗрлӗ наци ҫыннисене Раҫҫей хулисенче йышӑннӑ йӗркесем пирки ӑнлантармалла тет. ЛДПР партин ертӳҫи сывлӑша пенӗшӗн штрафа темиҫе ҫӗр хут ӳстертересшӗн. 2000 мар сахалтан та 200 000 тенкӗ тӳлеттермелле тесе шутлать. Е икӗ ҫуллӑха колоние ӑсатма сӗнет. Ҫапла майпа Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи вырӑнти йӑласемпе ҫыхӑннӑ преступленисем пирки калакан статьяна Уголовлӑ кодекса тавӑрасшӑн. Ун чухне хӗршӗн калӑм илекенсене, темиҫе арӑмпа пурӑнакансене айӑпланӑ. Хулара вырӑнти йӑла-йӗрке пулмалла мар, тет Владимир Вольфович. Кӑҫал ҫӗршывӗпех тырӑ тухӑҫӗ чакнӑ, ҫавна май хаксем те ӳснӗ. Сентябрь уйӑхӗнче виҫҫӗмӗш класлӑ тулӑ хакӗ 5% яхӑн ӳснӗ, пӗр килограмм 7 тенкӗ тӑрать. Тӑваттӑмӗш класли 7 тенкӗ те 20 пус, ӳсӗм 4%. Пиллӗкмӗш класли 6 тенкӗ те 40 пус. Пӗрремӗш ушкӑнри ыраша паян 5 тенкӗ те 40 пуспа туянаҫҫӗ, ӳсӗм 9%-па ӳсӗм 9% яхӑн. Экспертсем палӑртнӑ тӑрӑх ҫитес вӑхӑтра ял хуҫалӑх продукцийӗ тата хакланма пултарать. Чӑваш Енре те кӑҫал тухӑҫ самай пӗчӗк. Пӗрре кӗрхи культурӑсем хӗл каҫайман, тепре ҫумӑрсем ҫуни шар кӑтартрӗ. Пӗлтӗр 600 пин тонна тыр вырса кӗртнӗ пулсан, кӑҫал вара 419 пин тонна ҫеҫ. Вӑтамран пӗр гектартан 20 центнер пуҫтарнӑ. Пӗлтӗр 24 центнер ҫурӑ пулнӑ. Янгорчино ял хуҫалӑх предприятийӗнче вӑй хуракан Надежда Сергеева Раҫҫейри осеменаторсен конкурсӗнче палӑрнӑ. Ӑмӑрту Мускав облаҫӗнчи выльӑх ӗрчетекен центрта иртнӗ. Раҫҫейри 60 регионтан 85 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Вӗсем малтан регион шайӗнче ӑсталӑхне кӑтартнӑ. Операторсен ӗҫӗ-хӗлне специалистсен ятарлӑ ушкӑнӗ вунӑ номинаципе хакланӑ. Вӑрнар районӗнчи Надежда Сергеева иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Раҫҫей ӑмӑртӑвне иккӗмӗш хут хутшӑнать вӑл. Икӗ ҫул каялла улттӑмӗш пулнӑ. Надежда Сергеева выльӑх-чӗрлӗхе ачаранах юратнӑ. Ҫак туйӑм ашшӗ-амӑшӗнчен куҫнӑ тет. Вӗсем те пурнӑҫ тӑршшӗпех фермӑра ӗҫленӗ. Ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗреннӗ чухне вара осеменатор техник пулассине палӑртса хунӑ. Вӗреннӗ вӑхӑтра та эп ҫак предмета шутсӑр юратса вӗрентеттӗмччӗ. Уйрӑмах хамӑн ҫак ҫак ӗҫпе вӗрентекен преподавателе ман Надежда Егоровна питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Вот ҫак ӗҫе вӑл мана вӗреннӗ чухнех питӗ тимлӗн вӗрентнӗ ҫак предмета. Вот эп ун чухнех килӗштернӗ вӗреннӗ чухнех. И ӗҫлеме те килӗштерсех ӗҫлеп ҫамрӑк. Шупашкарта пӗрремӗш хут сӗт фестивалӗ иртрӗ. Уява килсе куракансем тӗрлӗ йогуртсемпе сырсене, коктейльсемпе турӑхсене тутанса пӑхрӗҫ. Чи тутлӑ ҫимӗҫшӗн сасӑлама пултарчӗҫ вӗсем. Ядрин молоко кӑларнӑ тӑпӑрчӑ чи нумай сасӑ пухрӗ. Республикӑри пӗрремӗш сӗт фестивальне Ядрин молоко пӗрлешӳ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Экспозици 26 тӑваткал метр йышӑнать. Чи пӗлтерӗшли вара кунта тӑратнӑ продукци. Сӗт, бифидок, ряженка, хӑйма, тӑпӑрчӑ. Фестивале килнисемшӗн Ядрин молоко кӑларнӑ юр-вар ют мар ӗнтӗ. Чылайӑшӗ лавккаран куллен туянать ӑна. Ачасем уйрӑмах йогуртпа снежока килӗштереҫҫӗ. Снежок вӑл мана ӗҫсе курнӑ, питӗ килӗшет вӑл пире. Питӗ тутлӑ вӗсен. Пӗчӗккисем ҫимӗҫ пылак та тутлӑ теҫҫӗ, аслисем вара усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Пахалӑх Ядрин молоко пӗрлешӳшӗн пӗрремӗш вырӑнта. 1931 ҫулта йӗркеленнӗ предприяти паян кал-кал аталанса пырать. Кунта халӗ ҫӗнӗ завод хута яма палӑртаҫҫӗ. Ыттисенчен палӑрмаллах уйрӑлса тӑрӗ вӑл. Кунта мӗн пур ӗҫе автомат тата компьютер пурнӑҫлӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Ядрин молоко кӑларакан сӗт юр-варӗн калӑпӑшӗ тата ӳсӗ, ҫӗнӗ ҫимӗҫсем те кӑларма пуҫласшӑн. Халӗ те суйламалӑх пур кунта. Ӑна республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, ытти регионсенче те пахаланӑ. Пӗрлешӳ пӗтӗм тӗнчери, регионсем хушшинчи фестивальсене час-часах хутшӑнать. Краснодар тӑрӑхӗнче, Владимир, Чулхула, Мускав облаҫӗсенче пурӑнакансем ҫак предприятин юр-варне килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Акӑ Краснодар тӑрӑхӗнчи фестивальтен тӳрех пилӗк ылтӑн медаль илсе килнӗ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек пахалӑхлӑ тата тутлӑ ҫимӗҫ кӑларас тесен мӗнпур йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Чи пӗлтерӗшли вара юр-вара тин тунӑ сӗтрен тумалла. Хатӗр ҫимӗҫе лавккана илсе кайнӑ тата упранӑ чухне те технологие ҫирӗп пӑхӑнмалла. Пӗрмай аталанакан Ядрин молоко пӗрлешӳ ҫак тӗллеврен нихӑҫан та пӑрӑнмасть. Воскресенье, суббота, дружба – это не работа, дружба – это не работа. Не друзья, а для них у друзей Кӗркунне уяв.